Yn y fideo yma, mi wnawn ni ystyried sut ni'n ffurfio ac yn defnyddio ffwythiannau cyfansawdd. Nawr, fel mae'n dweud yn fan hyn, mae ffwythiant cyfansawdd yn cyfuno dau neu fwy o ffwythiannau. Ffwythiannau ydy pethau fel f of x a g of x, mae yna enghreifftiau fan hyn, f of x yn x di sgwario, g of x yn 5x adio 3. A mae'r ffwythiant cyfansawdd, composite function yn Saesneg, f g of x, yn golygu bod ni'n gweithredu f ar ganlyniadau g of x. Felly, dyn ni'n cychwyn efo g of x, dyn ni'n defnyddio g ar x yn gyntaf, a wedyn dyn ni'n gweithio allan ac yn defnyddio f. Mae'n gweithio ffordd arall hefyd, byddai'r ffwythiant cyfansawdd y g f of x yn golygu gweithredu g ar ganlyniadau f of x. Mae'r drefn yn bwysig yn fan hyn, dydy f g of x ddim o angenrhydrwydd yr un peth â g f of x. Nawr, i gael yn pen ar rownd y ffwythiannau cyfansawdd yma, gawn ni gael edrych ar enghraifft yn fyny. So mae gen i un ffwythiant sydd yn 3x adio 1, a ffwythiant arall sydd yn ail i sradd x. Nawr, yn gyntaf i weithio allan f o 16, mae'n golygu amnewid 16 yn lle x i mewn yn f. Felly fan hyn, byddai f o 16 yn golygu gwneud tair gwaith 16, a wedyn adio 1, so mae yna 48 adio 1 sydd yn 49. Wedyn, byddai g o 16 yn golygu amnewid 16 yn lle x i fewn yn g yn fan hyn. Felly g o 16 yn golygu ail i sradd 16 sydd yn 4. A wedyn mae hwn yn cyfansawdd yn fan hyn, f g o 16. Nawr, dyn ni'n defnyddio g o 16 yn gyntaf. Felly, pe dwi'n sgwennu f g o 16, mae'n golygu f o g o 16. So, gweithio o'r tu fewn i'r tu allan. Dwi'n meddwl am g o 16 yn gyntaf. Wel, sbiwch, dwi wedi gwneud yna'n barod o fynd yn do. Dwi'n gwybod bod g o 16 yn 4. Felly yn y cwestiwn yma, f o 4 sydd angen gweithio allan. Mae hyn yn golygu reid 4 i fewn lle x yn f yn fan hyn. Felly tair gwaith 4 adio 1, 12 adio 1, so mae hyn yn 13. Ar y llaw arall, byddai g f o 16 yn fan hyn yn golygu gwneud g ar f o 16. Felly eto cychwyn o'r canol f o 16, wel dwi wedi gweithio hwnna allan yn fan hyn, sylwch yn do, 49 di hwnna. Felly dyn ni angen g o 49, felly defnyddio 49 yn lle x yn g yn fan hyn. Felly ail i sradd 49 sydd angen i gyfrifo, sydd yn 7. So dyna ni'r syniad o ddefnyddio ffwythiannau cyfansawdd. Mae fath o peiriant rhif mewn gwirionedd. Os ydyn ni'n cychwyn o 16 yn mynd fewn i'r peiriant, dyn ni'n defnyddio g yn gyntaf a wedyn f yn fan hyn, neu yn fan yma, dyn ni'n defnyddio f yn gyntaf a wedyn g. Nawr mae yna hefyd pethau o'r enw parth ac amrediad dych chi angen bod yn ymwybodol ohonyn nhw. So mae parth yn golygu beth sy'n mynd fewn i'r ffwythiant, ac mae amrediad yn golygu beth sy'n dod allan. Felly os dwi'n ystyried y ffwythiant yma yn fan hyn, ail i sradd x, nawr chai ddim rhoi pob un rhif fewn i'r ffwythiant yma, oherwydd os di x yn negatif, dydy ail i sradd o rhif negatif ddim yn rhif real, felly chai ddim defnyddio fo yn y ffwythiant yma. Felly yn fan hyn, dwi'n dweud fod y parth, yn Saesneg os hwnna'n domain, y pethau sy'n mynd fewn i'r ffwythiant di hwnna, wel, y peth isaf os a'n cael mynd fewn, fasa 0. Dwi yn gallu cyfrifo ail i sradd 0, mae hynna'n 0. So dwi yn cael reid dim i fewn, a wedyn unrhyw beth wedyn ar ôl dim yn fwy na dim yn iawn. I fyny at, wel, unrhyw rif dwi'n dymuno deud y gwir, i fyny at anfeidredd. Ac fan hyn yn y parth, dyn ni'n rhoi cromfachau o gwmpas y rhif yma. Nawr, dwi'n defnyddio cromfach sgwar fel yma, os dwi'n cael cynnwys y rhif, felly dwi yn cael ei dim i mewn yn fan hyn, felly cromfach sgwar, a wedyn anfeidredd fyddai byth gyrraedd, felly dwi'n defnyddio cromfach grwm. Felly eto, cromfach sgwar yn cynnwys y rhif, cromfachau crwm, ddim, ond fe ddim yn mor agos ato fo, ac dwi'n dymuno. Nawr, gadewch i ni nesaf ystyried be sy'n dofynnu mewn papurau arholiad ar y testyn yma. Felly dwi wedi dewis yr un yma o gaeaf 2012. So mae gennym ni ffwythiant f yn fan hyn sydd efo parth, dyn ni'n newis sôn am parth, y pethau sy'n cael mynd i fewn, un i fyny di hwn yn cynnwys 1. A mae gennym ni ddiffiniad y gyfer f yn fan yma. F of x ydy tair gwaith x adio k, lle mae k yn gysonnu. Nawr yn gyntaf, dyn ni eisiau ysgrifennu yn hermau c amrediad f. Felly'r amrediad mae'n mynd i beth sy'n gallu dod allan o'r ffwythiant. Nawr, os dwi'n ystyried eto beth dwi'n cael reid i fewn, un i fyny di hwnna,
So eich peth gyntaf sy'n ei wneud yn fan hyn, os ystyried, wel, be dwi'n gael allan os dwi'n rhaid y peth isaf un sy'n bosib i fewn. Felly mae hynna'n golygu bod fi'n ystyried f o'r rhif 1. 1 ydy'r rhif isaf yn y parth yn fan hyn. Os dwi'n rhaid 1 i fewn lle x yn fan hyn, be sy'n ni gael fysa 3 gwaith 1 adio k, os yw hwnna'n 3 adio k. Na wedyn, ar ôl 1, gan bod yr ffwythiant yma'n cynyddu, mae 3x yn mynd i gynyddu os di x yn cynyddu, fydda i gael unrhyw beth mwy na hyn wedyn os di x yn fwy nag 1. So, enghraifft, wedyn, os dwi'n rhaid 5 i fewn, so ni'n cael wedyn 3 gwaith 5 adio k sydd yn 15 adio k, sydd yn amlwg gobeithio yn fwy na 3 adio k. Felly, o drio ambell i rif i fewn yn f, dyn ni'n gallu gweld felly bod yr amrediad, so hwn yn Saesneg yn range, amrediad f of x, fydd y peth isaf sy'n gallu dod allan ydy hwn yn fan hyn, 3 adio k, a mae'n gallu dod allan o'r dwi yn cael ei 1 i fewn. Felly cromfach sgwar, a wedyn 3 adio k fel y rhif lleiaf, a wedyn gallu mynd fyny wedyn holl ffordd fyny i anfeidredd. Mae unrhyw rhif mwy na 3 adio k yn gallu dod allan. Na wedyn, mae cwestiwn yn ymlaen, dwi'n cael ail ffwythiant wedyn, g. Nawr, y parth yn fan hyn ydy negatif 2 i anfeidredd. Felly negatif 2 ydy'r peth lleiaf dwi'n cael reid i fewn, ond mae unrhyw beth ar ôl hynny wedyn yn oce. Y diffiniad y gyfer g of x fan hyn ydy x di sgwario tynnu 6. Felly os dwi'n dychmygu y siap ar gyfer y ffwythiant yma, mae gen i fi negatif 6 fan hyn ar y chelyn y. Mae sa x di sgwario tynnu 6 fel arfer yn siap i fel hyn. Ond dwi ddim yn cael defnyddio'r gromlin yma i gyd tra hyn, roedd mae'r parth yn deithio mi fod haid i gychwyn yn negatif 2. Felly os dwi'n rhaid negatif 2 fewn yn fan hyn, beth dwi'n cael? Negatif 2 di sgwario 4. 4 tynnu 6 yn negatif 2. Felly fallai, fysa hwnna yn mynd yn fan hyn. So, fysa gen i fi y pwynt yma ar y gromlin, negatif 2, negatif 2, 2 chwyth, 2 lawr. A felly, y gromlin dwi angen ystyried ydy beth sydd i'r dde o'r negatif 2 yma fan hyn. So, dwi ddim yn cael defnyddio yr ochr chwyth o'r gromlin. Nawr, cwestiwn byrn fan hyn am 2 farc yn gofyn iddyn ni, i ddarganfod y gwerth lleiaf ar gyfer k, so hwnna di'r k o gynt yn y cwestiwn, fel ei bod yn bosib ffurfio'r ffwythiant cyfansawdd GF. Nawr, ar gyfer GF, mae GF yn golygu G o f of x. Felly fan hyn, y peth cyntaf dyn ni'n edrych arno fo ydy i ddefnyddio f of x. Nawr, dyn ni wedi gweld hwnna'n dod gynt yn y cwestiwn fan hyn. Dyma fo f of x, 3x adio k ydio. A dyn ni wedi gweithio allan am dyma di'r pethau sy'n mynd i fewn, a dyma di'r pethau sydd yn dod allan. Na wedyn, mwyn ffurfio o ffwythiant GF, dwi angen gwneud yn siŵr fod unrhyw beth sy'n dod allan o f, y rhifau yma fan hyn, yn gallu mynd i fewn i'r un nesaf, i fewn i'r G. Ond mae yna, yn fan hyn, parth ar gyfer G, di G ddim ond yn derbyn pethau o negatif 2 i fyny. Felly, y broblem fi gyda fi o ran methu ffurfio'r ffwythiant GF yma ydy, os oes gyda fi y rhifau fan hyn dwi eisiau defnyddio, sydd yn llai na negatif 2. Felly, os ydy 3 adio k yn llai na negatif 2, fi gyda fi broblem. A dyna dwi'n nodi lawr i fan hyn yn awr, ni fydd GF o x yn cael ei ffurfio os yw yr rhif lleiaf yma fan hyn, 3 adio k, os di hwnna'n llai na negatif 2, mae gennym fi broblem wedyn. Ac os dwi'n datrys yr anhawaledd yma, so ni'n tynnu 3 o bob ochr, a so ni'n ffeindio fod k yn llai na negatif 5. Felly, os di hyn yn wir, dwi'n methu ffurfio'r ffwythiant. Felly, os dwi'n meddwl am y gwrthro wan, lle dwi yn gallu ffurfio'r ffwythiant, wel, k yn fwy na'n unhafel i negatif 5, fasai hynny. So, dwi'n methu ffurfio'r ffwythiant os di k yn llai na negatif 5, a wedyn mi fydd g f of x yn cael ei ffurfio os di'r gwrthdro yn wir, sef k yn fwy na
neu'n hafal i negatif 5. Wel, mae'r cwestiwn yn benodol yn gofyn am y gwerth lleiaf ar gyfer k, fel bod hyn yn bosib, bod hi'n bosib ffurfio'r ffwythiant. Felly, gwerth lleiaf k yw k yn hafal i negatif 5. So dyna di atab i'r rhan by'r cwestiwn yn fan hyn. Wedyn, mae gen i fi 5 marc yn gofyn iddo fi nesaf ysgrifennu mynegiad yn nhermau k ar gyfer g f of x. Felly, rhan c, rhan 1, dwi angen meddwl amdan g f of x. Wel, mae hynna'n golygu g o f of x. A wedyn yn defnyddio'r diffiniad yna gyfer f of x gynt, mae'n golygu bod fi'n defnyddio g ar y ffwythiant f of x sydd yn 3x adio k. Felly g o 3x adio k ydy hwn mewn gwirionedd. Felly mae hyn yn golygu bod ni angen amnewid 3x adio k i mewn yn lle x yn y diffiniad ar gyfer g sydd yn fan hyn. Felly nid x di sgwario tynnu 6 byddai angen, ond hwn di sgwario tynnu 6. Felly mae'n golygu bod fi angen gwneud 3x adio k di sgwario tynnu 6. Wedyn os gael ddatblygu hwn yn fan hyn, sgwario yn golygu lluosif efo hun, 3x adio k, lluosi 3x adio k. Wedyn dwi angen tynnu 6. Wedyn ehangu hwn, so ni'n gallu defnyddio camo fan hyn. Cyntaf yn 9x di sgwario, yr allanol 3x lluosi k, 3xk, y mewnol, k lluosi 3x sydd hefyd yn 3xk, a wedyn yr olaf yn k di sgwario. Mae gen i fi bach o dacluso fyny yn y canol fan hyn, 3xk adio 3xk yn 6xk. A wedyn ar y pen, mae gen i fi k di sgwario tynnu 6. A dyna di'r gorau dwi'n gallu wneud ar hyn o bryd ar gyfer ysgrifennu g f o x. Darn olaf y cwestiwn, mae yna gliwan yn deithio ni fod g f o 2 yn 3. Ac oherwydd hynny, mae yna ffordd o weithio allan gwerth k. Felly, os gan i rei hwnna i fewn yn fan hyn nawr, ail ran y cwestiwn, mae g f o 2 yn 3. So, be mae hynna'n golygu ydy hyn. Os dwi'n amnewid x yn hafal i 2 wan, i fewn i be dwi'n newid ffeindio fan hyn, mae haid i hwnna i gyd fod yn hafal i 3. Felly, amnewid 2 fewn yn hwn, mae gen i 9 gwaith 2 di sgwario, adio 6 lluosif y 2 a wedyn lluosif y k, a wedyn adio k di sgwario tynnu 6. So dyna fi di amnewid 2 fewn i'r ffwythiant cyfansawdd. So mae'r cwestiwn 1 yn deithio fi fod hwnna i gyd yn hafal i 3. Nawr, gweithio hwn allan sydd angen nesaf, 2 di sgwario yn 4, 4 law yn 36. Mae 6 lluosi 2 yn 12, felly 12k yn fan hyn. A wedyn mae gen i fi k di sgwario tynnu 6. So mae hwnna i gyd yn hafal i 3. Nawr, hafaliad cwadratig di hwn yn awr yn nhermau k. Felly os na i sgwennu y term cwadratig yn gyntaf, k di sgwario, mae gen i fi 12k wedyn. A wedyn o ran o'r rhif, ar y chwith mae gen i fi 36 tynnu 6, ond mae hynna'n 30. A wedyn ar y ddef, so gen i fi 3. A wan, os dwi'n tynnu 3 o bob ochr, so k di sgwario a 12k adio 27 yn hafal i 0. Hwn yn awr, fe dau ffactorio. K a k ar y cychwyn, yna sydd dwi'n cael k di sgwario. A'r rhifa sydd yn lluosi 27, ond sydd hefyd yn adio i 12, ydy 3 a 9. Felly 3 adio 9 yn 12, 3 lluosi 9, 27. Ac felly, nai llai, mae k adio 3 yn dim, sydd yn k yn hafal i negatif 3, neu mae k adio 9 yn dim, felly mae k yn hafal i negatif 9. Nawr, yn y math yma gwestiwn, mae eisiau bod yn ofalus iawn hefo unrhyw ddatrysiadau ydych chi'n ffeindio. Ydych chi eisiau gwneud yn siŵr bod nhw yn ymddangos yn y parth, neu os mae yna unrhyw gyfyngiadau arall sy'n golygu bod ni'n methu derbyn hein. Ond sbiwch gynt, os dyn ni'n mynd yn ôl o'n ebyn eithon ni sgwennu lawr gynt, oeddwn ni angen i'r ffwythiant cyfansawdd mae'n cael ei ffurfio, oeddwn ni angen i k bod yn fwy na neu'n hafal i negatif 5. Nawr, y ddau ateb dyn ni wedi ffeindio lawr fan hyn, mae un ohonyn nhw, negatif 3, yn fwy na neu'n hafal i negatif 5, ond mae'r un arall mae fan hyn yn negatif 9, mae hwnna'n llai na negatif 5. Felly fysa hwn ddau'n byd
rwy'n gallu gadael fi ffurfio'r ffwythiant cyfansawdd. Felly, dwi'n rhaid allan o le fan hyn, so gael fi gael just dod i fan hyn, just i orffen y cwestiwn. Ond, rhaid bod k yn fwy na'n unhafol i -5. Dyna nad ni ffeindio gynt. Felly, yr unig ddatrysiad yn y cwestiwn yma yw y k yn hafal i -3. A dyna lle fysa'r marc olaf yn dod o yn y cwestiwn yma i ddewis yr ateb yna yn unig. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.